rangkuman. Oke, jadi gara-gara boh leuti nyan, sang payah tapeugah rangkuman bacut. Bèk na lé huru-hara di Aceh nyoe cuma gara-gara boh leuti, ya kan? Boh leuti di Aceh ternyata na dua boh. Na ureueng nyang geuseubut boh u putéh nyan boh leuping. Na ureueng nyang geuseubut boh u nyang ka ikab lé tupèe, nyang ka ruhueng, nyang ka rik, nyang ka rhot, nyan boh leuping. Nah, meunyoe ibu dari ubeut, nyang ibu teupeue boh leuping nyan, nyang u tupèe kab nyan, nyan boh leuping. Jadi, watèe woe beuet jameun peugah, "Hai, bèk kawoe rot nan, kok lheueh hantu boh leuping inan." Hantu boh leuping nyan kiban, hantu boh leuping nyan, boh leuping nyan grop-grop geupeugah lé ureueng jameun, hantom eucit, geupeuyö-yö meunan, kan? Ka, meunyoe daerah barat selatan cukup spesifik lagi ternyata. Meunyoe nyang ubeut nyan geukheun boh leuping, nyang putéh u nyan geukheun boh leuping, nyang rayeuk nyan geukheun boh leupong, atau na cit nyang kheun boh keuteupong, na cit geupeugah boh pong. Nan, meunan rupa jih. Jadi, ternyata bahasa Aceh ini sangat beragam dan indah, indah, lucu, ya kan? Boh leupong, boh leuping, boh leuping, boh leupong, meunan. Kok lucu? Oke ya, sekian ya masalah boh leuping ya. Terima kasih. Assalamualaikum.